Who are you? 大忙しだな。I'm Rain Wilson. これが最後のパーツか。よし、テイルスに届けてくれ。Oh, I see. Sonic the Hedgehog. I know you new Avengers. 俺にできないことができるお前を尊敬してる。I'm here to my sister because Shadow the Hedgehog attacked me for no reason. But then last night I'm in the hospital. これもエッグマンの仕業か。待ってろ、すぐになんとかする。It's alright, Sonic. But is sister is okay? News or the bad news? だって本当のことだろ。お前は頭がいいしメカにも強い。おまけにお尻で空を飛ぶことだってできる。They got me, sister is okay. 俺はいつだってテイルスの成長を応援してるぜ、相棒。